je ne trahirai pas. Jusqu'au bout, ton gardien, de près, à tes côtés, de loin, à distance, je ne serai pas tendre à tes ennemis. Et à l'instant, tu les vois prises, ces curieuses. Elles sont tombées dans le sommeil. Les filles abhorrées, les vieilles. Les enfants des premiers temps à qui ne se mêle ni Dieu, ni homme, ni bête. Jamais. Elles sont nées pour le mal. Elles qui ont pour l'eau la ténèbre mauvaise et le tartare sous la terre. Objet de haine aux dieux, de l'Olympe et aux mortels. Puis, cependant, et sans te relâcher, car elles te chasseront. Toi qui toujours remonteras un sol d'errance sur l'étendue d'un continent et par-delà la mer et les cités de l'eau, aussi, n'abandonne pas de paître cette peine. Et parvenu à Athènes, la cité de Pallas, assieds-toi et serre dans tes bras la vieille idole. Alors, avec des juges de cette cause et des charmes de mots, nous inventerons comment te délivrer pour jamais de tes peines. C'est bien moi qui t'ai persuadé de tuer un corps de mère. Puissant Apollon, tu sais ne pas être injuste. Puisque tu en as la science, sache aussi n'être en rien négligent. Ton pouvoir m'est garant que tu agiras bien. Souviens-toi que tes esprits ne cèdent pas à la terreur. Dormez, ah, dormez. J'ai bien besoin de dormeuses. Pour moi, privé par vous de tout honneur parmi les morts, les défunts ne m'épargnent pas le blâme d'avoir tué et j'erre dans la honte. Oui, de cela je le proclame, on me fait grande accusation. Mais j'ai subi choses terribles de ceux qui m'étaient les plus proches. Et nul parmi les dieux ne s'en colère pour moi quand je fus égorgé sous des mains matricides. Maintes fois, pourtant, vous avez léché mes offrandes. Et lui s'est échappé. Bondissant hors des filets à la manière du faon, il est parti léger, avec un grand regard dédaigneux pour vous. Entendez mes paroles, il y va de ma vie. Reprenez vos esprits, ô déesses souterraines. C'est moi, Clytemnestre, qui vous appelle en songe. Oreste, meurtrier de sa mère, est parti. Tu poursuis la bête en songe et tu aboies comme un chien qui jamais ne ménage sa peine. Debout! Lance un souffle de sang contre lui. Dessèche-le au feu de ta matrice. Suis-le, épuise-le. De nouvelles poursuites. Réveille. Réveille là et moi je te réveille. Tu dors debout. Bouscule le sommeil. Voyons si ce que j'entends dit vrai. Yo, Pupax. Quelle souffrance, ami. Oui. Quelle vaine souffrance pour moi. Quelle souffrance et douleur. Oh, Popeye. Quel mal insupportable. Du filet, elle est tombée. Elle est partie. La bête. Vaincue par le sommeil, j'ai laissé échapper la proie. Oh, fils de Zeus, tu es un voleur. Jeune, et tu piétines les divinités vieilles. Tu vénères le suppliant, l'homme sans Dieu, amer, à qui l'enfanta. Et le matricide, tu l'as dérobé, toi un dieu.
Y a-t-il justice là-dedans? Qui le dira? C'est ainsi qu'ils agissent, les jeunes dieux, qui veulent l'emporter en tout et au-delà de la justice. Le trône dégoûtant de sang, aux pieds, à la tête, l'ombilic de la terre, voyez-le et contemplez. Le sang lui vaut une affreuse souillure. Lui, le devin, il a souillé son propre foyer, maculé son sanctuaire, de son propre mouvement, sans y être convié. Contre les lois des dieux, il a honoré, chose mortelle, et ruiné les lots de l'antique partage. Il y gagne ma haine, mais lui... Il ne le délivrera pas. Non. Jamais il ne le sauvera, quand même il fuirait sous la terre. Souillé, suppliant, où qu'il aille, il aura sur sa tête un vengeur. Toujours autre. Dehors, je l'ordonne. Videz mes demeures en vitesse. Débarrasser le sanctuaire prophétique. Non. De mes demeures, il ne convient pas d'approcher. Allez là, où procès et égorgement coupent les têtes, arrachent les yeux, ruinent la semence et la virilité des enfants mâles, où l'on mutile et on lapide, où mugit le long lamento de ceux que l'on a fichés par en dessous les chines. Entendez-vous? Quelles fêtes font vos délices? Et pourquoi sur vous crachent les dieux? Et tout dans votre forme humaine. C'est l'antre du lion buveur de sang qu'il convient de hanter quand on est tel. Ils n'ont le lieu de cet oracle pour le frotter d'une souillure. Allez, pâturer sans pâtre d'un tel troupeau qu'un dieu ne raffole. Puissant Apollon! Écoute à ton tour. En tout ceci, tu n'es pas un complice. Seul avoir agi, tu es le seul coupable. Comment on? Je te pose la question. Tu as rendu oracle que l'hôte tue sa mère. J'ai rendu oracle qu'il convoie la vengeance de son père. Tu as promis ensuite d'accueillir le sang tout frais. Et je lui ai demandé de gagner en suppliant ma demeure. Et son escorte, tu l'outrages? Il ne convient pas qu'elle entre ici. Mais c'est la tâche qui nous est assignée. Quel est cet honneur? Vante le beau privilège. Nous chassons des demeures, les matricides. Et la femme qui se défait de son époux. Ce ne serait pas un meurtre contre son propre sang? Vrai? Tu traites sans honneur et tu comptes pour rien les gages de Zeus et de Héra, les époux? Et Cypris? Ton discours lui dénie tout honneur, elle d'où vient aux mortels ce qu'ils ont de plus cher? Car la couche assignée à l'homme et à la femme, gardée par la justice, vaut davantage qu'un serment. Si pour ceux qui s'entretuent, tu relâches ton souci et ta veille courroucée, alors, quand tu chasses Oreste de sa maison, je nie que tu sois dans le droit. Car je vois, d'un côté tu t'irrites fort, et de l'autre, à l'évidence, tu agis avec plus de calme. Sur les droits de chacun, Pallas Athéna sera veillée. Cet homme-là, pas de danger que jamais je le lâche. Il la poursuit et ajoute à tes peines. Toi, n'entame pas par ton discours mon privilège. Ton privilège, je n'en voudrais pour rien. On dit pourtant que tu es grand et proche du trône de Zeus. Mais moi, guidé par le sang d'une mère, je ferai justice de ce mortel et je le chasserai. Et moi, je secourrai, je protégerai le suppliant, car terrible est chez les mortels et chez les dieux la colère du suppliant qu'on a trahi sciemment. Puissante Athéna, je suis venu sur l'ordre d'Apollon. Fais bon accueil aux criminels. Je ne suis pas un suppliant souillé, ni un qui n'a pas purifié sa main. Je suis tout émoussé comme usé par les lieux, fréquenté des mortels. J'ai parcouru la mer et parcouru le continent, toujours fidèle aux ordres oraculaires d'Apollon. Et me voici, dans ta demeure et devant ton image. Ici, montant la garde, j'attendrai l'arrêt de la justice.
Instruit dans les malheurs, je sais bien des moyens de purifier. Et quand justice c'est de parler, et quand aussi de se taire. Dans cette affaire, j'ai reçu l'ordre d'un maître sage de faire entendre ma voix. Car il somnole et disparaît le sang de ma main. Et la souillure de qui a tué sa mère est purifiée. Fraîche encore au foyer d'Apollon. Le sang d'un porcelet l'a chassée, purifiée. Et long serait le décompte pour moi de ceux que j'ai approchés d'une approche sans dommage. Il veut être jugé pour ce qu'ont fait ses mains. Mais ce n'est pas possible. Le sang maternel versé est difficile à rappeler. Papa La chose liquide et morte, une fois répandue à terre. En échange, il te faut, vivant, me donner à sucer le miel rouge de tes membres. Que par toi, je me nourrisse d'un breuvage mauvais à boire. Quand vivant, je t'aurai séché, je te traînerai en bas pour que tu paies un châtiment l'angoisse de qui tue sa mère. Tu verras là tout autre qui, impie parmi les mortels, a offensé un dieu, un hôte ou des parents. Chacun ayant sa digne part de la justice. Car le grand Hadès est redresseur pour les mortels sous la terre. Lui qui voit tout, il grave tout sur les tables de son esprit. Le temps, à mesure qu'il vieillit, réduit tout à néant. Aujourd'hui, ma bouche est pure. Et ma voix est propice à invoquer la souveraine de ce pays. Athéna, pour qu'elle vienne à moi et qu'elle soit mon recours. Non, Apollon, ni la force d'Athéna ne saurait te protéger, ni t'empêcher de disparaître. Sans que nul ait souci de toi, dépossédé de joie, vidé de sang, pâture à démon, une ombre. Tu ne réponds pas, mais tu craches sur mes paroles. Toi qui fus nourri et consacré pour moi. Et tout vivant, pas même égorgé sur l'autel, tu feras mon festin. Et mon hymne, tu l'entendras. Et il sera ton lieu. Sur l'homme sacrifié, voici le chant fureur, chant frénésie, ruine de l'esprit, l'hymne des Érinies, hymne sans lyre, lieur des esprits, sécheresse aux mortels. Nous nous pensons justicière droite, celui qui montre des mains pures. Notre colère ne l'assaille pas, et sans fléau, il traverse son âge. Mais celui, criminel comme cet homme, qui cache des mains sanglantes, alors, témoin dressé droit aux côtés des morts, perceptrice du sang, à la fin nous lui apparaissons. Ayant perçu de loin une invocation du Scamandre, où je prenais possession d'une terre que les chefs et les princes des Achéens m'ont attribuée, sol et racines, vaste lot du butin de leur lance, don de choix pour les rejetons de Thésée. Je suis venue, suivant mon pied qui jamais ne fatigue, faisant en guise d'aile siffler le creux de mon égide comme un char attelé de vigoureux poulains. Or, devant cette compagnie nouvelle que je vois à mon pays, je n'ai pas de frayeur, mais la stupeur est sur mes yeux. Qui êtes-vous? C'est à tous en commun que je parle. À l'étranger qui est assis là, et à vous, semblable à nulle race de semences engendrées, qui ne paraissait pas au nombre des déesses en présence des dieux et ne possédait rien de l'aspect des mortels. Mais insulter autrui quand il est sans reproche, c'est justice sans équité. Tu seras tout un peu de mon fils de Zeus. Nous sommes les cruels enfants de nuit, et dans les maisons sous la terre, notre nom est imprécation. Je connais la race et les noms justement donnés. Quant aux honneurs qui sont les miens, tu les sauras bientôt. Volontiers, je les apprendrai si l'on me parle clair. Nous chassons de leur demeure les tueurs de mortels. Le tueur,
Où est le terme de sa fuite? Dans un lieu où la joie n'a plus cours. C'est donc une semblable issue que vous croissez contre lui? Oui, car il a cru bon de se faire meurtrier d'une mère. Était-ce sous la contrainte ou craignant quelque colère? Où est tel aiguillon que l'on tue une mère? Deux parties sont ici, une seule a parlé. Alors, enquête et prononce une droite justice. Est-ce à moi qu'il reviendra de trancher la cause? Comment non? Tu en es digne. Et dignement nous te vénérons. À ton tour, étranger, qu'as-tu à dire? Dis-moi d'abord ta lignée, ton pays, tes malheurs, puis défends-toi contre ce blâme, puisque ta foi dans la justice t'a mené devant mon foyer. Fais-moi sur tout cela des réponses intelligibles. Puissante Athéna, ma lignée, sans tarder, tu la sauras. Je suis argien. Et tu connais mon père, Agamemnon, adjointeur d'hommes et de vaisseaux, grâce auquel tu rayas Ilion du nombre des cités. Lui, de retour à la maison, il périt vilainement. Mais c'est ma mère, aux noires pensées, qui le tua, au piège d'un filet chatoyant, témoin dissimulé du bain meurtrier. Moi, à mon retour, car j'étais exilé, j'ai tué celle qui m'avait enfanté, je ne le nierai pas. Et son sang a payé en retour le sang de mon père très aimé. Mais la responsabilité, Apollon la partage avec moi. Lui, qui en guise d'aiguillon, m'avait prédit des douleurs si je n'agissais pas ainsi contre les coupables. À toi de trancher en justice, si ce fut juste ou non. Car j'ai agi. Et ce qui est de ton ressort, je l'approuverai. Si l'affaire est jugée trop grande pour que des mortels prononcent, je n'ai pas droit non plus de décider sur un meurtre commis par colère aiguë. D'autant que tu es venu en parfait suppliant, purifié, sans dommage pour ma demeure. Et je te tiens aussi pour sans reproche à l'égard de la cité. Mais elles, leur part est difficile à débouter. Si elles n'obtiennent pas le gain en cette affaire, plus tard, jailli de leurs pensées, un venin s'épandra sur le sol de mon pays, mal, cruel et insupportable. C'est ainsi qu'elles restent ou que je les déboute. Les deux sont lourds fléaux et sans issue pour moi. Puisque l'affaire en est venue là, choisissant des juges assermentés du meurtre, j'instituerai un droit pour la totalité du temps. Quant à vous, invoquez témoignages et indices, les seuls serments où la justice trouve recours. Et lorsque j'aurai choisi la fleur de mes citoyens, je reviendrai, pour qu'ils jugent l'affaire en toute vérité, sans accomplir aucun serment injuste. Voici venir des lois nouvelles. La catastrophe. Si le droit de ce tueur de mère, Si sa faute doit triompher. cet acte, désormais, rompra les mortels à toutes les audaces. Et nombreuses seront les souffrances, c'est vrai. Blessures infligées par des fils, l'eau réservée aux parents. Dans les temps à venir. Car ces ménades cesseront de guetter les mortels. Notre colère ne rampera plus contre aucun de ces actes. Je laisserai là toute mort. Et devant les malheurs d'autrui, on s'informera l'un l'autre. De la fin des souffrances et de leur émission. Et chacun, malheureux, conseillera en vain Des remèdes peu sûrs. Que nul, alors, accablé du malheur, ne lance l'invocation. Ne crie telle parole. ô justice, au trône des ennemis. Cette lamentation, un père ou une mère, Par souffrance nouvelle pourrait bien la gémir. Puisqu'ainsi croule la demeure de justice. il est des cas où la terreur est bonne et gardienne des esprits, doit s'y installer à demeure. Utile est la sagesse acquise dans l'angoisse. Qui, cité aux mortels de même, s'il n'est rien sous la lumière, devant quoi son cœur tremble, vénérerait encore justice.
À présent que ce conseil est au complet, il convient de faire silence, afin que la cité entière apprenne les lois que j'instaure pour la durée des temps, et que par ces hommes ici, bonne justice soit rendue. Puissant Apollon, tu as pouvoir sur ce qui t'appartient, mais quelle part, dis-moi, as-tu dans cette affaire? C'est en témoin d'abord que je suis venu. Car selon la loi, cet homme est mon suppliant, l'hôte du foyer de ma demeure, et je l'ai purifié de ce meurtre. Ensuite, je plaiderai moi-même en justice, car je suis responsable du meurtre de sa mère. Mais toi, introduis la cause, et selon ton savoir, décide en ce procès. La parole est à vous. J'introduis le procès car il revient au poursuivant, le premier à parler, de nous instruire précisément des faits. Nous parlerons bref. Échange mot pour mot et réponds à ton tour. Ta mère, d'abord. Est-il vrai que tu l'as tuée? Je l'ai tué. Je n'irai pas le nier. Sur 3 chutes, en voilà déjà une. Attends, pour te vanter, je ne suis pas encore à terre. Pourtant, il te faut dire comment tu as tué. Je le dis, l'épée à la main, j'ai taillé à la gorge. À qui obéissais-tu? Qui t'avait conseillé? Lui, par ses oracles. Il m'en est témoin. C'est le devin qui t'a guidé et conduit à tuer ta mère. Et jusqu'ici, je ne reproche pas mon sort. Attends que le vote te frappe. Tu changeras de discours. J'ai confiance, mon père de sa tombe m'enverra un recours. Fais-toi donc mort, toi qui as tué ta mère. Mais elle avait sur elle une double souillure. Comment cela? Instruisant ceux qui jugent. En tuant son époux, elle a tué mon père. Oui, mais toi tu lis, et elle est déliée de son meurtre. Pourquoi de son vivant ne la poursuivais-tu pas? Elle n'était pas du même sang que le mortel qu'elle avait tué. Et moi, je serais du sang de ma mère? Comment t'a-t-elle nourri dans sa ceinture? Assassin, renies-tu le sang maternel, le plus cher? À toi de témoigner, sois mon guide, Apollon. Et me dis si c'est avec justice que je l'ai tué. Car le fait tel qu'il est, nous ne le nions pas. Juge en ton esprit si le sang versé fut juste ou non. Et tranche. Qu'à ces hommes je le fasse entendre. C'est à vous que je le dirai, grande cour instituée par Athéna. Ce sang était juste. Étant devin, je ne mentirai pas. Jamais, sur mon trône divinatoire, je n'ai rien dit concernant homme, femme ou cité que ne m'ait ordonné Zeus, père des Olympiens. Ce droit, apprenez quelle en est la force, et suivez, je vous le déclare, la volonté du Père, car nul serment ne prévaut sur Zeus. Tu dis que Zeus aurait inspiré l'oracle qui signifiait à cet Oreste de réclamer paiement pour le meurtre du père, sans départir nul honneur à la mère. C'est que tout autre est la mort d'un homme noble, que Zeus honore par la faveur d'un sceptre et qu'une femme a tué. Non avec l'arc impétueux qui frappe au loin à la manière d'une Amazone, mais tel que tu l'apprendras, Pallas, c'est vous qui siégez pour décider par un vote en cette affaire. Il revenait d'expédition, ayant pour l'essentiel connu la réussite. L'accueillant avec bienveillance, elle le mène au bassin où il se baigne longuement. Puis, comme il en sort, elle tend sur lui la chape d'un manteau et frappe l'homme, ainsi entravé dans les broderies d'un voile sans issue. Voilà, je vous ai dit le destin de l'homme.
du héros très vénéré qui commandait l'armée navale. Et si tel j'ai dit, c'est pour qu'il soit morsure au peuple à qui est assigné de rendre ici justice. Zeus, à t'entendre, privilégie le sort du père. Mais lui-même a entravé son père, le vieillard Cronos. Comment, sans te contredire, peux-tu dire une chose et l'autre? Vous, écoutez cela. Je vous prends un témoin. Oh, monstre très haïssable et abhorré des dieux. Les entraves se délient, elles ne sont pas irrémédiables. Il existe bien des ruses pour se défaire des liens. Mais un homme, quand la poussière a bu son sang, du seul instant où il est mort, rien ne peut plus le relever. Et mon père ne créa pas d'incantation pour cela, lui qui pourtant renverse et bouleverse toute chose sans jamais essouffler sa force. Vois comment tu plaides son acquittement. Ayant répandu au sol le sang maternel, son propre sang, il habitera la demeure de son père à Argos. Sur quels autels publics sacrifiera-t-il? Quelle fratrie l'admettra à ses lustrations? Entends ce que je veux dire et comprends la justesse de mon dire. Ce n'est pas la mère qui devrait enfante l'enfant. Elle n'est que la nourrice du germe nouveau en elle. L'enfanteur est celui qui féconde. Et elle, étrangère à son hôte comme l'hôtesse à l'étranger, elle conserve la pousse, à moins qu'un dieu n'y porte atteinte. De ce discours, je te montrerai la preuve. Un père peut exister sans mère. En témoigne, tout près de nous, cette enfante de Zeus olympien qui ne fut pas nourrie dans la nuit d'une matrice. Semblable pousse, aucune divinité ne pourrait l'enfanter. Pour moi, Pallas, je m'emploierai, comme je sais le faire, à rendre grande ta ville et ton armée. Aussi, j'ai envoyé cet homme au foyer de ta demeure pour qu'il te soit fidèle à jamais dans le temps. Que de surcroît, déesse, tu acquiers un allié en lui et en ceux après lui, et qu'ainsi, éternellement, fidélité te soit gardée par les fils de ses fils. À présent, j'ordonne à ces hommes de porter en conscience de justes votes, car on a dit assez. Pour nous, notre arc a lancé tous ses traits. Il me reste à entendre comment sera tranchée la joute. Et quoi? Qu'ai-je encore à instituer pour prévenir vos blâmes? Ayant entendu ce que vous avez entendu, étrangers, gardez dans votre cœur, en déposant vos votes, le respect de votre serment. Écoutez à présent ce que j'instaure ici. Homme de l'Attique, qui avait à juger le premier procès pour sang versé. Que toujours dans l'avenir il subsiste permanent ce conseil de juge pour l'armée d'Égée. Et sur cette colline, siège des Amazones et de leurs tentes, lorsque leur haine de Thésée poussa leur armée jusqu'ici, et qu'en face de la cité, elles dressèrent les hauts murs d'une autre citadelle, sacrifiant à Arès, d'où vient à ce rocher son nom, d'Aréopage, la colline d'Arès. Sur ce haut lieu se tiendra jour et nuit semblablement le respect des citoyens et sa sœur, la terreur du forfait. Si du moins les citoyens eux-mêmes ne bouleversent pas leurs lois. Car l'eau claire, si tu la souilles avec la fange et de mauvais afflux, tu n'y trouves plus à boire. Ni anarchie, ni despotisme. Telle est la règle que je conseille aux citoyens de défendre et de respecter. Et de ne pas bannir toute terreur de la cité. Car sans terreur, quel mortel serait juste?
Ce conseil respectable, respectez-le dans la justice. Et il sera pour vous salut de la cité et rempart du pays, tel que nul n'en possède entre les humains. Incorruptible, vénérable, irascible et tranchant, sentinelle éveillée de cette terre en son sommeil. Tel est le conseil que j'institue ici. Et tels sont les avis que je donne à mes citoyens pour les temps à venir. Pour l'heure, portez le vote et tranchez le procès en respectant votre serment. J'ai dit. Notre compagnie sera lourde à ce sol, je vous le conseille. Ne la privez pas d'honneur. Pour moi, je vous l'ordonne. Qu'on révère mes oracles, les oracles de Zeus, et ne les prive pas de fruits. Les affaires sanglantes ne sont pas ton lot. Jamais plus elles ne seront pures. La prophétie que tu dispenses. Dieu nouveau ou Dieu ancien, nul ne t'honore. C'est moi qui l'emporterai. Puisque tu me piétines, toi, le jeune, moi, la vieille, j'attends d'entendre le jugement pour décider de ma colère contre la cité. C'est à moi qu'il revient de voter en dernier. Mon vote est pour Oreste. Et je l'ajoute ici. Car, nulle mère ne m'ayant enfanté, je me rallie au mal en toute chose et de tout cœur, jusqu'à l'hymen exclusivement. Et je suis sans réserve du côté du Père. Non, je ne privilégie pas la mort d'une femme qui a tué l'époux gardien de sa demeure. Si les votes sont égaux, la victoire est pour Oreste. Allons, sortez vite les jetons des urnes, vous, à qui cette tâche a été assignée. Oh, Apollon commencera à trancher la joue. Oh, sombre nuit, ma mère, regardes-tu cela? Pour moi, l'issue est l'étranglement ou la lumière du jour. Pour nous, c'est le néant ou le maintien de notre lot. Comptez les votes avec exactitude, étrangers. Vous gardant de toute injustice en les répartissant. Un seul avis qui manque et c'est un grand fléau. Mais un seul vote jeté redresse une maison. Cet homme t'a quitté du sang versé, car des deux côtés, les jetons sont en nombre égal. Ô Pallas, ô toi qui sauves ma demeure, moi, qu'on avait privé de la terre de mes pères, tu m'y as rétabli. Et l'on dira parmi les Grecs, le voici de nouveau citoyen d'Argos, rentré en maître et possesseur du domaine de ses pères, grâce à Pallas, à Apollon, et à celui qui tout achève et accomplit, Zeus,
qui eut égard au meurtre de mon père, et voyant ce syndic plaider la cause de ma mère, m'a sauvé. Pour moi, maintenant que je vais regagner ma demeure, à ce pays, à ton armée, j'en fais serment. Jamais homme à la barre de mes terres ne viendra en ce lieu lever la force de ses lances. Car nous-mêmes, de la tombe où nous serons alors, contre ceux qui transgresseraient mes serments d'aujourd'hui, nous agirons à grands coups d'échecs irrémédiables, décourageant leur marche et semant leur parcours de funestes présages. Mais s'ils se montrent fidèles, si d'une lance alliée, ils honorent à jamais la cité de Pallas, alors pour eux, nous serons mieux veillants encore. À présent, bonheur sur toi et sur le peuple en armes de ta cité. Puissent tes luttes ne laisser point de fuite aux ennemis, apporter le salut et la victoire de tes lances. Un venin répondant à mon deuil jaillira de mon cœur en gouttes de stérilité. Et une lèpre advenant au sol, mortelle à la feuille, mortelle à l'enfant. Oh, justice, justice. Imprimera sur le pays des souillures meurtrières. Je gémis. Et que faire? Soyons insupportables aux citoyens. Profond est l'affront que j'ai subi. Que nous avons subi, fille de nuit, infortunée, Endeuillés et privés d'honneur. Croyez-moi, vous n'êtes pas des vaincus. L'égalité des votes a produit ce verdict, non pour ton déshonneur, mais pour la vérité. D'éclatants témoignages étaient là, qui témoignaient pour Zeus. Et le témoin était celui-là même, qui avait prédit qu'Oreste, en agissant ainsi, n'encourait nul dommage. Et vous, vous crachez sur cette terre un lourd courroux. Réfléchissez. Ne vous emportez pas. Ne rendez pas le sol stérile, en vomissant sur lui des gouttes de démon, une écume sauvage qui dévore les germes. Car je vous le promets, et en toute justice, vous aurez, comme il est juste, un siège en ce sol et une cache, où trônant sur des foyers gras et luisants, vous serez entouré d'honneur par tous ces citoyens. Jeune Dieu, vous piétinez les lois anciennes que de mes mains vous avez prises. Et moi, la malheureuse privée d'honneur, lourd sera le courroux que j'abattrai sur cette terre. Je gémis. Et que faire? Soyons insupportables aux citoyens. Allez, lourd est l'affront que j'ai subi. Que nous avons subi, fille de nuit, infortunée. Endeuillés et privés d'honneur. Vous n'êtes pas privés d'honneur, déesse. Et dans l'excès de votre colère, ne faites pas sourd ce sol aux incantations des hommes. Pour moi, j'ai confiance en Zeus. Et faut-il le dire? Je connais, seul entre les dieux, les clés de la demeure où la foudre est scellée. Mais pas n'en ait besoin. Pour toi, aie confiance en moi. Et sur ce sol, garde-toi de lancer d'une langue vaine les mots qui priveraient le fruit de venir à son terme.
Endors la sombre houle de la colère amère, car avec moi tu habiteras, grandement vénéré. À jamais seront à toi les prémices de ce vaste pays, les sacrifices offerts pour les naissances et les mariages. Et tu loueras alors mon discours d'aujourd'hui. Moi, hélas, subir ce sort. Moi, l'antique pensée, habiter sur la terre, méprisée et toute souillure. Je respire la colère. Je souffle le courroux. Quelle douleur aiguë s'enfonce dans mes flancs. Quelle douleur dans mon cœur. Ô nuit, ô mer, entends les honneurs qui m'étaient alloués. Les dieux fourbes et mauvais lutteurs me les ont pris, les ont réduits à rien. Tes colères, je les supporterai, car tu es la plus vieille. Mais s'il est vrai que tu es la plus sage, Zeus m'a fait don aussi de penser sans médiocrité. Je le proclame ici. Le temps sans cesse ajoutera aux honneurs de cette cité. Et si comblé d'honneur, tu occupes ton siège au flanc de la demeure d'Érectée, tu recevras d'hommes et femmes en procession ce que jamais tu n'obtiendrais chez nul autre mortel. Mais dans ces lieux qui sont miens, garde-toi d'aiguiser le meurtre nuisible aux entrailles jeunes, qu'ils plongent dans le délire sous des fureurs sans vain. Et ne va pas, faisant bouillir leur cœur comme le cœur des coqs, dressés parmi mes citoyens, l'arrest d'une lutte intestine et l'audace des uns contre celle des autres, que sévisse au-delà des portes la guerre, toujours à la portée de celui que dévore le dur désir de belle gloire. Mais entre oiseaux de la maison, je le dis, pas de combat. Si tu redoutes et tu vénères persuasion, le miel et le sortilège de ma langue, tu resteras ici. Mais si tu t'y refuses, injuste sera la colère, le courroux, le dommage dont tu feras le lot de la cité et mon armée, puisque tu as le libre choix d'avoir ta part de cette terre et d'y être à jamais entouré de justes honneurs. Souveraine Athéna, que m'offres-tu pour siège? Un siège exempt de toute peine. Accepte-le. Soit. Je l'accepte. Quel honneur m'y attend? Nulle maison sans toi n'aura prospérité. Tu sauras m'assurer de nos si grands pouvoirs? Pour celui qui sera pieux, nous relèverons son sort. Et tu m'en es garante pour la totalité du temps? Ce que je n'accomplis pas, je suis libre de ne pas le dire. Je sens sur moi ton sortilège et je mets fin à mon courroux. Pour moi, je travaille au bien de cette cité, en fixant à demeure ici de grandes et implacables divinités, car elles ont reçu pour lot de tout régir parmi les hommes. Et celui qui jamais n'a rencontré leur lourde masse ignore d'où partent les coups qui s'abattent sur sa vie. Que jamais, telle est ma grâce, ne souffle le fléau qui endommage l'arbre. Que la touffeur qui détruit les bourgeons ne franchisse pas vos seuils. Que n'y s'y glisse pas, lugubre, le mal de stérilité. Que la terre nourrisse des brebis florissantes, chacune portant 2 petits au temps fixé. Et que toujours le produit de ce riche sous-sol fasse honneur au don inespéré des dieux. Entendez-vous ce qu'elle accomplit, vous, forteresse de la cité?
Immense est le pouvoir de la grande Irénie, auprès des immortels et des dieux sous la terre. Et pour les hommes, elles apportent aux uns des chants, aux autres une vie obscurcie de larmes. J'écarte ici, par ma parole, les coups qui tuent les hommes avant le temps. Donnez aux jeunes filles désirables de rencontrer l'homme dans leur vie. Vous qui avez autorité sur les choses humaines, moires, nos sœurs, filles de notre mère. Divinité des justes distributions, vous les plus honorés d'entre les dieux. Les voyant travailler au bien de mon pays, je rayonne de joie. Et je chéris les yeux de persuasion qui, devant leur refus sauvage, a guidé ma langue et ma bouche. Mais il a emporté le Zeus de la parole. Et la victoire est à nous pour toujours dans notre lutte pour le bien. Que jamais, tel est mon vœu, ne gronde dans la cité la sédition insatiable de malheur. Que la poussière, ivre du sang noir des citoyens, n'exige pas dans sa colère une rançon de nouveaux meurtres. Calamité pour la cité. Et qu'ils échangent de la joie dans un projet de commune affection. Et haïssent d'un seul esprit bien des choses chez les mortels. Trouvent là leur remède. Leur pensée a frayé en elles le chemin d'une parole bénéfique. De ces visages effrayants, je vois venir un grand profit pour cette cité et ses citoyens. Car si toujours à leur bienveillance, vous montrez votre bienveillance, et grandement les honorer, tous alors, menant terre et cité dans la droite justice, vous vous distinguerez. Bonheur à vous, dans votre parlicite de richesse. Bonheur à vous, peuple en armes de la ville, sage dans la durée des temps. Bonheur à vous aussi. La première, il me faut marcher pour vous montrer vos sombres chambres. Enfants de Kranaos qui tenaient la cité, conduisez-les comme nouvelles résidentes. Et bénéfique soit aux citoyens la pensée tendue vers le bien. En marche, grande déesse avide d'honneur, enfante de la nuit qui êtes sans enfant, mettez vos pas dans ceux du bienveillant cortège, et que le peuple entier fasse silence. Vous trouverez dans l'antre sous la terre l'hommage de sacrifice et d'honneur, très ancien, mais que le peuple se recueille. Propice et droite, en pensée pour cette terre, venez, ô vénérables, et que vous charme sur la route la torche dévorée du feu. Et maintenant que l'Ololu réponde à notre chant. La trêve est aujourd'hui acquise, et le bonheur de leur foyer pour les citoyens de Pallas. Zeus qui voit tout et la moire ont marché de concert. Et maintenant que l'Ololu réponde à notre chant.